Charte, is mithid dom sheomra ghlanadh. Bhí a tocht a bhaint ón lebaigh dóis, agus an son a lebaigh ghlanadh leis a húbhar, ní a flús chlantóir. Denam deep cleaning a lebaigh oir sa bhí. Ní bhíonn sé ró leach, ach mar sin héin bíonn fónar ghlanadh. Agus chuir sa tocht thar neis a lebaigh. An son bhí a lampa a ghlanadh, agus cúpla rud eile a bhí bhar drús. Ní étain de róda dhéanamh bhar drús. Nis, meach leis a steam cleaner, is brealam a steam cleaner a chuirte, cheanna is cúpla mí ó hin agus bím se a ósáid go hana vinnic. Bhí an son a telf a ghlanadh, bhí a Lego ghlanadh a bhaint ón shelf agus a ghlanadh, is brealam Lego, ach bhíon a ghlanadh go minic, aidíonn se sa leach, agus bíonn se deachar aber a ghlanadh a gceart. Cheapahir go ráis críochtnathe leis a Lego, mar nílim. Bhí níos a bhó Lego a ghlanadh creidir nó nácreid, ach cheara is cumilm is brealam a Lego a chairde, beidh sé sa sheomra go deo. Agus in dhé sin, bhí a gallery wall a ghlanadh, ní bhíonn sé róchanda mar denna mé a ghlanadh gach seachtain. An son an aineog denna mé sin go seachtain nóil leis. Agus an rud is táchtaí, a desk, bíonn sé anhachtach é seo a chmad glan mar bím sé go desk go minic. Dennim é seo ghlanadh go seachtain nóil leis. Agus an son, bhí is a lár, bíonn é seo a dhéanamh a chairde, sfóla mé a ghlanadh, ach bíonn sé táchtach agus ríochtanach é a ghlanadh. Leis is ríist. Ach mar sin héan ní bhíonn sé róchanda. Tá fós lár ní nach óna, seothe a chéam is measa choiréirih. Bhíonn a lebaigh deochar alráid ach líad bíonn deis gom a steam cleaner a chusáid, agus just bhí rud nó go a chur thar neis sa sheomra. Sin é a chairde tá sheomra ghlanadh leis. Fé dhéide.